Before I call Kelvin Davis, I am going to now say that I've considered standing orders and the width of the debate on the preamble. I think to be fair to members who haven't spoken where members have spoken, we will allow it to run sort of relatively wide as long as people do some reference to it, to the preamble in their debate. But I will indicate to the House that it's my intention to tighten the debate on the title as a result of the fact that we've had a broad debate on the preamble. Can I be, Mr Chair, i te mea i te hiahia ngā te whānau nō rātou tēnei pire ki te tuhia ki roto i ngā reo e rua e tika ana kia wānangahia hoki tēnei pire ki roto i ngā reo e rua, engari hei mua ake i tēnā me huri ngā whakaaro ki ngā rā o neherā ki te wā o Paraire Paikea nō kei roto i tēnei whare, tōna kāinga kei Otamatea, kei te Nōta. I tōna wā nāna i huri ki te reo Māori, kīhai ki te tohetohe i ngā pire engari ki te tohutohu atu ki tōna whānau ki te kāinga kia mahia ngā mahi pērā i te miraka kau, pērā i te whāngai ngā kuri wera āhuatanga katoa. Nā reira i runga tēnā tikanga nāna i whakatakotohia me tohutohu atu ahau ki taku tamaiti kei te kāinga kia horoia te taraka, kia tapa i ngā pātiti, kia mahi ngā mahi o te kāinga. Me mihi hoki atu ahau ki a Nuk Korako rāua ko Peeni Henare mō ā rāua whakamāramatanga e pā ana ki te wāhanga o te reo Māori, me te whakatikatikangia hoki i ngā i ngā hē kei roto, aroha atu ki ngā kaiwhakapākehātanga, āe he tika te kōrero a Peeni he aha te patu kutu, engari e tika ana kia tuhia tika te reo Māori kei roto i tēnei. Kua tika a Nook mō te ngā uauatanga, te pakeketanga kia tuhia ki roto i ngā reo e rua, Me wānangahia tātou ki roto i ngā reo e rua, kua poto te wā kia whakaoti ai aua mahi, nā reira, kua tuhia ki roto i te reo Pākehā, ā, ko, ko tēnei wāhanga o mua o te pire, ā, ngā kōrero kei mua o te pire, ā, kei roto i ngā reo e rua. Nā reira, ā, ka huri ahau ki te, tēnei mea te, te preamble. Ko tēnei tētahi o ngā raruraru o te tuhingia ki roto i ngā reo e rua. Raoke ahau i te mōhio hā te kupu mō te preamble. Horekau he kupu Māori mō tēnā, o mehemea he kupu Māori horekau ahau i te mōhio. Engari, E whakamāramatia ana ngā, well, he kupu anō, ngā, ngā mana, ngā kaha o Te Pāpāwai and me te Kaikōkirikiri Trust Board. Nā, te, tētahi o ngā pakeketanga ki roto i te whakapākehā, whakamāoritanga o tēnā, hā te kupu tika mō ngā powers, he mana, he kaha rānei. Horekau i te tino mōhio, nā reira koia tētahi e whakamāramatia ana tētahi o ngā raruraru e pā ana ki te whakapākehātanga. Engari, ka whakaherea ngā mana o, Taihoa, me hoki ahau, ko te Pāpāwai and Kōkirikiri Trust Act 1943, ka herea ngā, ngā kaha, ngā mana o te Pāpāwai and Kōkirikiri Trust Board, ā, ā, mena kei te hiahia rātou ināianei ki te āta whakamāramatia te whanaungatanga ki waenganui i a Papawai me te Kaikōkirikiri Trust Board, me te ūpoko, ā, te Pīhopa o te Ūpoko o te Ika, ā, me ngā tāngata whenua o Wairarapa. Ā, ka taihoa ake ahau ki konei hei, hei whakamāramatia tēnā wāhanga mō ngā tāngata whenua o Wairarapa. Ki tāku e, e mōhio ana, ā, e rua ngā iwi, ko Ngāti Kahunungu me Rangitāne, ā, me te tohutohu mai ki ahau e tētahi o ōku whanaunga kia kaua e pōhēhē he iwi kotahi rātou. Ā, e, e hiahia ana rātou kia noho wehewehe a Rangitāne me, ā, Kahunungu, ā, nā reira e tika ana. kia kaua e whakaingoatia ngā iwi e rua engari kia kōrero ai i ngā iwi nō te aroha mai, ngā tāngata whenua o Te Wairarapa. Te hiahia hoki o te Poari Tarahiti kia whakapūmau ai tō rātou kaupapa hei tohua ngā poari, ngā mema o te poari ki te tētahi hiahia nō rātou kia āta tohatoha i ngā pūtea mō ngā tāngata whenua o Te Wairarapa, Mister Chair, me te whakahaerengia o rātou māhere hei whakapakari, hei whakamahia i ō rātou whenua. Nā reira, mehemea i te hiahia rātou kia whakatutuki pai ai aua wawata, aua hiahia, kua tika ki te tāhuringia, ki te whakarerekē i te ture matua. So, Mister Chair, I was just saying that it's only fair because the people who want this bill to go ahead requested that the bill be in two languages, and we weren't able to do it for a number of restrictions. I thought it was only fair to debate some of it in te reo Māori. But I also hark back to a time long before we were ever here when Paraire Paikea from the Māori, member for Northern Māori lived in Otamatea, and it was a different time then when he used to flick into Māori. It wasn't so much to debate the bills, it was more to instruct his family at home to milk the cows and feed the dogs. And no one was any the wiser because we didn't have translators or television or anything like that. So it was based on that tikanga set by my predecessor all those years back that I told my son to wash the car, tidy his room, do the dishes and all those sorts of things. Do all the housework that he should be doing. But anyway, back to the preamble. And one of the things I said was this is one of the difficulties in writing the bill in both languages, and Nook Korako explained it. If we're going to debate it in, sorry, write it in one language, we had to deliberate it in one language and deliberate in the other language. We actually just ran out of time, and it's a lesson to everybody. If they want to do that sort of thing, they need to signal it right at the start of the bill so that we can factor that into the process. But trying to debate this, the very first problem was the very first word, preamble. And I went, oh, crikey, what the heck's the word for preamble? If there is a word for preamble, I don't know it. But yeah, pre-kōrero, as my colleague Grant Robertson says. But the preamble simply sets out that the Papawai and Kaikōkirikiri Trust Act of 1943 restricted the powers of the Papawai and Kaikōkirikiri Trust Boards, and there again was another sort of roadblock. There's a number of words. The word powers in Māori, is it mana, having some sort of power, or kaha? I'm not sure. So it just sort of illustrated the issues that we have in terms of getting it right in both languages, and also, of course, we have the issue of dialects. We're here in Wellington, so I suppose that the dialect could be the dialect of the tribes of Wellington, or it could be the dialect of the people who are debating this, or really, if we've all been fair and honest, it should just be Ngāpuhi dialect, and let's cut out all the... Order. Order. Yeah. So this... the bill wishes to describe better the relationship between Papawai and Kaikōkirikiri Trust Board and the Bishop of Te Upoko o Te Ika, and we could go into a big long story. Actually, I'll leave it for someone else to explain that beautiful name, Te Upoko o Te Ika, and I'm someone that lives in Te Huku o Te Ika. That'll give you a little taster for someone else to explain the difference between Te Upoko o Te Ika and the Te Huku. All I can say is that the upoko never moves unless the huku waves like that. And also the relationship between the trust boards and the bishop, and Tangata Whenua of Wairarapa. And I was reminded by a colleague, a whanaunga of mine, that says there's at least two iwi down in the Wairarapa area, Kahunungu and Rangitāne, and do not mix the two up, do not confuse the two. They like to be independent and maintain their own mana. Yeah, very similar to Ngāti Hine and their relationship with everyone else in New Zealand, every other. They also wanted to establish this robust nomination process for the board members, and also really what their job is to distribute funds for the tangata whenua of Wairarapa. Peter Whara.